Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan kami dari kelompok 8 akan mempresentasikan demo project UAS mengenai program speed typing test atau pengetesan kecepatan mengetik. Bisa dilanjut. Berikut anggota kelompok kami. Yang pertama ada Yohanes Belisa Patino dengan NIM 1983, Luxman Hakim dengan NIM 1984, Tito Anggoro dengan NIM 1985, dan Muhammad Zainur Rohman dengan NIM 1986. Bisa dilanjut. Berikut adalah isi dari presentasi kami. Ada poin pertama pengantar, poin kedua tujuan dan manfaat, poin ketiga cara penggunaan, dan poin keempat kelebihan aplikasi tersebut. Selanjutnya pengantar akan dijelaskan oleh Luxman Hakim. Baik, Mas Tito. Langsung saja pengantar. Era digital adalah perubahan era di mana penggunaan teknologi semakin berkembang. Maka, dengan terciptanya era ini, memudahkan pemanfaatan teknologi dalam mendukung aktivitas ataupun kegiatan setiap harinya. Namun, butuhkan juga keterampilan baik dalam menjalankan teknologi tersebut. Speed typing adalah sebuah software yang dapat dikategorikan sebagai minigame sederhana, di mana dengan adanya speed typing dapat melatih akurasi dan ketepatan dalam melakukan sebuah pengetikan, sehingga sehingga keterampilan mengetik akan sangat membantu dalam menggunakan teknologi khususnya komputer. Pemanfaatan software speed typing sendiri selain melatih tingkat keterampilan mengetik juga memiliki keuntungan tersendiri pada dunia kerja. Contohnya pekerjaan yang menggunakan komputer, pembuatan buku elektronik, ataupun penulisan naskah berita yang dapat dikerjakan dengan sangat cepat sehingga membuat waktu menjadi lebih efisien. Kemudian yang kedua, tujuan dan manfaat. Tujuannya sendiri yaitu mengukur tingkat keterampilan mengetik. Kemudian yang kedua, mengetahui secara singkat tentang apa itu speed typing. Kemudian yang ketiga, memberikan pengetahuan tentang penggunaan speed typing. Dan untuk manfaat akan dijelaskan oleh teman kami yaitu Mas Zainur Rohman. C. Manfaat. Berikut manfaat dari laporan sebagai berikut. Sebagai tugas akhir UAS mata kuliah komputer dan masyarakat, menjadi sarana dalam mempelajari fungsi speed typing, meningkatkan keterampilan mengetik. D. Cara menggunakan atau mengoperasikannya. Adapun cara penggunaan program tersebut sebagai berikut. Siapkan teks editor untuk menjalankan programnya. Kami menggunakan Visual Studio Code. Install Python dengan versi minimal 3 ke atas. Install library Pygame untuk Python. Jika menggunakan text editor seperti Visual Studio Code, maka terlebih dahulu haruslah menyiapkan ekstensi untuk interpreter Python. Jika step-step di atas sudah dilakukan, barulah memulai untuk menjalankan program tersebut. Lakukan open folder pada text editor untuk melihat kode secara keseluruhan, atau cukup membuka file untuk hanya ingin menjalankan programnya saja, lalu jalankan aturan kode tersebut. Maka akan terbuka window baru dan program tersebut bisa dimainkan. Agar tidak mengalami error, disarankan terlebih dahulu klik kotak tempat untuk memasukkan ketikannya. Program bisa direset atau dimainkan kembali hanya dengan menekan tombol reset. Kata-kata yang tersedia sebagai patokan tes pengetikan dapat fleksibel untuk diganti. Jika jadi, dapat disesuaikan dengan kebutuhan pengetesan. Misalnya diganti untuk tambahkan nada baca, bisa kecil huruf, dan juga penambahan angka. Baik, terima kasih Mas Zainur Rohman. Selanjutnya kelebihan aplikasi akan saya jelaskan. Selanjutnya, kelebihan atau keunggulan dari teknologi tersebut. Penjelasan singkatnya, speed typing adalah sebuah software sederhana di mana memiliki fungsi untuk melatih tingkat akurasi, kecepatan, dan ketepatan dalam mengetik. Adapun kelebihan atau keunggulan dari teknologi tersebut adalah melatih tingkat keterampilan mengetik,
Sehingga dengan adanya program ini dapat meningkatkan tingkat akurasi, kecepatan, dan ketepatan dalam mengetik. Selanjutnya membantu sekilas pemahaman kode Python tentang software speed typing. Jadi pada program ini tidak hanya mempelajari programnya saja, tetapi kita juga bisa memahami kode dari pembuatan program tersebut. Poin ketiga dapat dijalankan pada semua teks editor coding yang memiliki ekstensi Python. Jadi di sini kita bisa menjalankan program tersebut menggunakan teks editor yang tersedia, namun dengan catatan memiliki ekstensi Python. Poin selanjutnya, kata-kata yang tersedia sebagai patokan teks pengetikan dapat fleksibel untuk diganti, jadi dapat disesuaikan dengan kebutuhan pengetesan. Misalnya, diganti untuk ditambahkan tanda baca besar, kecil, dan juga penambahan angka. Selanjutnya, poin keempat, dapat memodifikasi tampilan sesuai dengan keinginan dan kreativitas. Program ini bisa kita modifikasi tampilannya sesuai keinginan dan kreativitas yang ingin kita rubah. Poin terakhir, pada kode tersebut tertata dengan rapi berdasarkan modul-modul atau bagian-bagiannya, beserta parameter di dalamnya, seperti model untuk bentuk font, ukuran window, dan lain-lain. Sehingga keuntungannya kita dapat mempelajari kode tersebut dengan mudah karena modul-modul yang sudah tertata, terstruktur, dan sistematis yang memudahkan kita dalam mempelajarinya secara singkat. Selanjutnya, berikut saya akan menjelaskan tentang kode Python-nya. Sebelum kita mencoba programnya, di sini ada langkah-langkah yang harus kita lakukan. Yang pertama, mengimport pygame, mengimport sys, time, dan random. Jika sudah, akan terdapat class game. Class game terdiri dari modul dev-init, di mana dev-init ini berfungsi untuk mendeklarasikan wait, height, reset, kata, total waktu, akurasi, dan hasil, dan lainnya. Di bawah ada save open image untuk membuka awal loading halaman, contohnya seperti berikut, bisa ditampilkan seperti ini. Sebelum program benar-benar menuju ke halaman utama akan muncul tampilan seperti yang ada di gambar tersebut. Dan di sini ada save background untuk menampilkan halaman utamanya. Dan ini adalah tampilan untuk halaman utama pada programnya. Dan di bawah ada save screen untuk menampilkan nama program sesuai dengan apa yang ingin kita namai program tersebut. Di bawah ada modul draw text, di mana pada modul ini kita dapat mengatur style font, mengatur warna ataupun ukuran, ataupun yang berkaitan dengan tampilan huruf pada program tersebut. Di bawah ada modul get sentence, di mana pada modul ini berfungsi untuk menampilkan kata-kata yang akan ingin kita tampilkan. Seperti contoh di kiri. Di sini terdapat banyak kata atau kalimat, dan kata-kata ini akan muncul pada program secara acak, sehingga kita bisa melakukan pengetesan dengan kata-kata yang sudah diatur. Untuk selanjutnya bisa dilanjutkan oleh Mas Yohanes. Baik, terima kasih Mas Tito atas waktunya. Berikut akan saya lanjutkan mengenai modul show result. Di sini ini merupakan modul di mana ketika pengetesan setelah dilakukan maka akan menghasilkan sebuah result. Dan di sinilah modulnya. Jadi di sini sudah terlihat total time dan kita sudah memikirkan bagaimana coding tersebut dapat berjalan sesuai dengan realita yang terjadi.
Di sini ada akurasi atau ketepatan, lalu di sini ada word per minute atau kata per menit yang dapat kita ketik. Jadi kita dapat mengetes berapa kecepatan pengetikan kita selama 1 menit tersebut. Lalu di sini resultnya nanti akan terlihat hasilnya di bawah setelah kita melakukan pengetesan pengetikan. Di sini juga akan meload sebuah gambar yaitu icon reset, juga text reset dan lain-lain. Lalu di sini ada modul run. Modul run ini merupakan modul utama sebagai pemanggilan atau memulainya program atau aplikasi ini. Jadi di modul run ini variabel-variabel yang telah dibuat sebelumnya akan dipanggil di sini. Seperti ini ada head, ada input text, ini juga merupakan variabel yang telah dideklarasi sebelumnya. Juga di sini adalah kita menggunakan for dan if agar aplikasi ini dapat berjalan dengan lancar sesuai dengan yang sudah kita tentukan. Juga ini ketika kita memencet, ini ketika kita mengklik pada keyboard kita. Begitu juga dengan backspace ini ketika kita menghapus teks atau huruf, maka hasil atau perhitungan akan berkurang 1. Selanjutnya adalah modul reset game. Jadi setelah modul run adalah reset game. Jadi ketika kita sudah selesai melakukan pengetesan selama 1 kali, sebanyak 1 kali, kita tidak perlu menutup aplikasi tersebut. Kita hanya tinggal melakukan klik pada icon reset, nanti aplikasi tersebut akan memulai ulang secara otomatis. Ini seperti deklarasi yang telah dijelaskan Mas itu tadi, dipanggil ulang, begitu juga di bawahnya. Selanjutnya ada game run, yaitu memulaikan kelas gamenya. Jadi kita coba aplikasinya. Jadi setelah dijelaskan sebelumnya harus mempunyai ekstensi Python terlebih dahulu ya, dan juga menginstal library Pygame agar program tersebut dapat dijalankan. Nah, ini terlebih dahulu harus mengklik kotak hitam ini agar tidak terjadi error. Mari kita coba. Nah, di sini akan terlihat hasil atau resultnya, yaitu berupa waktu lama kita mengetik, akurasi atau ketepatan kita mengetik, dan secepat apa kita mengetik, yaitu word per minute atau kata per menit. Berapa kata dalam 1 menit dapat kita ketikkan. Nah, ini selanjutnya adalah reset. Saya akan tunjukkan kalau kita tidak mencet kotak tersebut. Kalau tidak dipencet kotak tersebut, maka akan terjadi error karena sesuai dengan for atau if yang telah kami buat, itu mengharuskan pengguna untuk mengklik pada kotak tersebut. Jadi kita coba ulang, dan kita coba ulang dengan mengklik kotaknya. Nah, ini kalau kita mengklik kotaknya, maka akan tidak jadi error. Dan akurasi yang saya dapatkan 98%, karena kan saya melupakan atau lupa tidak mengklik atau tidak mengetik huruf K. Dan word per minute yang saya dapatkan adalah 63 word per minute. Nah, begitulah contoh penggunaan aplikasi speed typing test atau pengetesan kecepatan mengetik. Saya kembalikan ke Tito. Baik, terima kasih. Sekian presentasi dari kelompok kami. Sebelumnya mohon maaf jika ada salah tutur kata yang terucap. Kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.